y a la vez hacer un pequeño pellizco en el centro. Empareja los lados. Necesitamos cinta satinada amarillo oro, cinta satinada amarillo bebé, cinta satinada verde, tijeras, pistola para aplicar silicona, tarjeta de molde, brocheta. Toma una pieza, dobla en dos y cortar uno de los extremos de forma ovalada. Sella el borde con fuego. En total son 4 pétalos. En la brocheta colocas el primer pétalo. El segundo pétalo abraza al primero. El tercer pétalo abraza al segundo. Y el cuarto pétalo abraza al tercero. Haremos el otro modelo de pétalo. Dobla en dos. Cortar en curva. Sellar con fuego. Y a la vez hacer un pequeño pellizco en el centro. Empareja los lados. En su otro extremo, haz doble pliegue en cada lado. Presiona con la pinza y pasa el fuego para sellar. Hacer en total 35 pétalos. Grupo de 3, grupo de 5, grupo de 7, grupo de 9 y grupo de 11. Estos pétalos colocarlos en grupo de 3. Grupo de 5. Grupo de 7, grupo de 9 y grupo de 11. Cierra cada grupo. Toma el grupo de 3 y enróllalo en los pétalos con la brocheta.
Aplica silicona e introduce el grupo de 5. Aplica silicona e introduce el grupo de 7. Aplica silicona e introduce el grupo de 9. Aplica silicona e introduce el grupo de 11. Haremos los sépalos. Con la tarjeta enrolla la cinta verde hasta 5 veces. Cortar. Toma una pieza. Con la parte opaca hacia arriba, dobla en 2, formando una V. Pasa la parte derecha hacia atrás, voltea el trabajo y queda la forma de una casita. Y por el otro extremo de la parte satinada, hacemos 2 pliegues a cada lado. Y unimos ambos lados en su mitad. Sujeta con las pinzas y sellar con el fuego. En total son 5 sépalos. Lo unimos por sus lados. Y colocamos en la parte de abajo de la flor. Toma un pedazo de papel delgado aplica silicona en la brocheta por debajo de la flor y enrollas formando un pequeño bulto. Le agregamos la cinta floral
Y si deseas también hojitas. El link del tutorial de las hojitas lo encuentras en la casilla de descripción. Apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!